Zangba gu gari choi zu de lei. It is a historical village of Zeme tribe, the oldest village. Wow, it looks so beauty. Uncle, youngest one. Youngest one. Yeah. The younger one. Younger, young, younger, youngest, guest. Here is a singer from Manipur. Kulola. Keu ne sang rai. Domai. Ai du lim dai mere. Chua lim ra ri lo ka. Kana reels ka tai chura mere. Lim ra ri lo. Tori, tori, tori. Ya lim ra ri ka tai bla tak na chu. Pa ne chu ka tai ka kuri le. Pa ka tai ga i. Nang ka tai la. Teng, teng, teng cha. Teng cha ni. Highway. Highway. With the highway. With the highway. With the maram. With the maram. Maram. With the highway. With the Zemnaram da. Ko Mungulong ma ko. Ya, ya. Tam ta lim su dula. I. We. To se mu ko na we. Loya makai de. Ra ma gu dol. Gari ta hangsang lo bu zoi ya kau ni ai. Gari hangsang lo ge. Pi ne tab zoi ri di jam pe. Ale isang lo zoi. Mo te zoi dol lo zoi. Ta hang la, heli da. A pi ka dat pruk. Kai le dai hang de ni. A se lui de noi, pun de te rei zu la le. Ai za rang mai be ne rang de ni. Ai, anui, ka pen be. Ka pen be, pa be tei zu tei la be da. Lei da penui pa dai la da. Ai zua, penui ja tei rei zu la lei noi. Oh, ye, anchor tei le. Ze nui, mak la yang, nui da. Nui ge hang la da. Ai de. Hazembe keloa ge railangbe keloa lei, sebe seu lei. So, ai de historical ge dilangbe keloa de lei. Bam mi lo ni. Zeme Olympic, pakenabe gu tai lu ze chuna. Aipau bam ze. Anui visit tew ta ze. Olympic ge tatme leine hang ze la de lei. Lei ba ne michui du lu pa la bria la lei. Chai te lei dai dai ge dim ramme sai ramme hang la da. Kane chui lu pa la ga. Luibe, Zeme kedei chu du. So ramme, keu ra, ai du, di ramme, ramme. Beautiful people from the Assam. And here's ours. Here, Nagaland here. Oh, here is Nagaland. Here is Nagaland. Come, come, come. Just one photo, yes. Hi, Rahamdong. Come, come, come. Hi. Yeah, yeah, yeah. Don't stand here. Those who are not wearing Olympic T-shirt, go back. Yes. Yes. Yeah, yeah, yeah. Okay. Zeme Olympic! Rio! Zeme Olympic! Rio! Zeme Olympic! Rio! Zeme Olympic! Rio! Down, yes. Yeah, kneel down like this. Jaramo! Ringilo! Jaramo! Ringilo! Jaramo! Ringilo! Olympic. Jaramo! Ringilo! Olympic! Ringilo! Olympic! Ringilo! Ringilo! Olympic! Jaramo! Ringilo! Jaramo! Ringilo! Zeme Olympic! Ringilo! Zeme Olympic! Ringilo! Kute kuloi de. So, azang pe ne pin pa chi. Pe kura pung, azang pe ne pin pa. Tuachilang pui da Zemram gai ze. Wow, alak bi di de mei. Karun di ko da, karun da so te ko da ka. Ar po karan mo de la re de niu. Thank you so much, thank you so much. Thank you so much. We're from Tesen. Tesen? Yeah. Okay, thank you so much for being subscribing my channel. Spend one, two, three, four, five, six. Ready race pak su la da. Aina. Ground gu nga ba roman ting ra da, zai end point ba rum dun ting ra da. Pakchi sang da, pakchi sang da. Hangchang zi gu da, hangchang zi gu da. Nei. Oi, check te lo, check te lo. Namai nui ma sam de chai. White uniform, white jersey dam Pangkang, green, Tausem, Namchi. Pangkang. Amai, anui zi mana, kamna kalen man. Mi kaning ba sek ka sui ma pi le la mu le. Ma zu ma le. Ai so ne leng ki be. You will get another chance. Nang ne kanung sai su ne. আপোনাৰ হে ৰখা ওপৰতে আছে। Believe কৰিলে chance আহিব koina sanai dia ase. Sese bam le ko anu ko referee na aya pa ma la le u le ka chop ku, tamai bi se suna. Ball ki ngai lu la mu le. Subscribe me la bing de me. Ai, kai sing ra, he? Ai, kai sing ra. Pa kuna nang ka dam noi. Unsubscribe te gu. Chi woi. Kai, kai. Ana ram san me. Quarter final ga, keng lu ze. Cha sang ta la gu. Na ka, chomai. Ba pung zu. Semi final ga wang te gu lei. Da. Quarter ngam de lei. Semi thau de lei. Chau chu se, chau chu se. Chi ma re, ani opponent team ta la re. Anui Fresh Talk channel ga, hai mena, anui ze mena, subscribe te ra kau, like kai ra kau. Te ra da. so ge, anui photo lu, kap kai ma de ma tei de lai nui. Ai da, anui ta kai so gari da, anui chari da pung de ni. Ai da, pelu da te re so, ya, ya. Heli da nang ko so de. Ai ya, namai, wang lu da ra, ya, ya, ya. We are leaving this location very soon. So before we leave, we just want to say goodbye. Ai. Mai gu Olympic ge sacrifice te long pe cameraman. Hi, cameraman. Hi, cameraman. We are here in Paran. Paran, Paran town, yeah. So, I don't know whether you guys know him or not. He have his own channel, so you may tell my subscriber to subscribe and share, like. So, बोलिए। Yeah, my name is Kuhebe. और मेरा चैनल का नाम भी कुहेबे ङामे है, तो मेरा चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। और most important, ये हमारा Fresh Talk, he is the most famous YouTuber in our Zeliangrong. So do subscribe his channel, like, comment, and if you like the video, share the video as well, and for my channel as well. Yes, yes, I will be giving his link in my description, so please do kindly follow him and subscribe his channel so that he may be happy. Nung te parai mesi lei. Nung te parai mesi lei.